Anak urang. Yo. Carito punyo carito. Ha. Sia antaro kalian nan pernah jalan-jalan kaliliang dunia? Aden pernah. Ah, kama kau? Ka Cino. Oh, bisa kau bahaso Cino tu? Bisa. Ah, bisa den buktian? Bisa. Kalau kue? Bakpao. Kalau minum? Cincau. Ya, santiang kau yo. Kalau nan tabang-tabang tu? Langau. Ah, kalau nan inggok di bawah? Tungau. Kalau urang banyak makan? Kabau. Iyo, hebat kau yo. Ah, kalau model den ko? Kantau. Eh, aden lo kau cuma. Ah, iyo hebat kau yo. Ketek-ketek lah santiang. Oh, iyolah, baby jenius. Ah, den lo batanyo lai, kok santiang kau. Apo tu? Ha, kalau supermarket ketek, apo namonyo? Lapau. Oh, iyo cadiak kau yo. Itu bahaso awak tu mah. Den lo ka kicuah. Eh, pailah ka Cino. Kau dek lun pernah pai ka Cino lai. Barapo kali kau pai ka Cino? Lah 10 kali. Bilo tu? Dalam mimpinyo. Aden pernah pulo ka Inggris. Barapo lamo Mak Pono di Inggris? Satangah jam sajo. Bisa bahaso Inggris tu? Oh, kecil. Ah, apo nan ka ang tanyo? Kok malam apo bahaso Inggrisnyo? Kalau malam, night. Eh, canggih tu. Kalau anak ketek? Children. Ah, kalau anak ketek pulang malam? Tuyul. Ah, den tanyo sakali lai. Kalau nasi, apo bahaso Inggrisnyo? Rice. Kalau panjang? Long. Kalau nasi panjang? Lontong. Iyo, padek Mak Pono mah. Oh, iyolah. Kalau jam? Clock. Jam 1? 1 clock. Jam 2? 2 clock. Jam 3? 3 clock. Ah, kalau jam rusak? Klok, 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 klok. Ah, kalau kau, bahaso apo nan bisa? Kalau den santiang bahaso Thailand. Oh, bisa den tes. Bisa. Ah, kalau bacarito-carito ko, apo bahaso Thailandnyo? Tang katuntang katuntang tung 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 tang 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 tang. Oh, santiang kau yo. Ah, kalau ka disambah? Kentang. Oh, iyo, iyo, hebat kau. Ah, kalau BH? Kutang tang tang kutang. Oh, iyo, santiang kau yo. Kalau kareh? Lantang. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, kalau berang? Lampang. Aduh, aden lo kau lampang. Oi, manga kalian mamakak di muko rumah den ko? Kuciang den nak lalok. Cabut, cabut, cabut. Cabut.